A ṭha tuk in ram nih kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Tuchun ah ra chuakmi zumtu nan dihlak kan Bawipa Jesuh min in za kan tlaih hna. Kan Pathian thluachuah na ngam daihnak nan dihlak cungah thar in tlung ko seh. Bawipa kan ca ṭha tuk hringhran nihin ni ceu dawhdam te na kan phakter a sin a lawm bia chim in a thluachuah relṭi kho ding a thluachuah zai lam a kan hruai kan dawtnak ruangah lawm bia chim ding lei tampi kan ba ti kha hmaisa bik van chim ta ka duh. Kan dia lio ah Pathian bia kan rel ta hna lai. Tuchun ah kan dihlak in ei ruahṭi ding Baibal cang kai thimmi Genesis a ngan pat 13, Genesis a ngan 13 relnak pariat in kan thawk hna lai. Genesis 13 relnak pariat. Cun Abraham nih Lot cu a thawh i, Kannih cu rualchan kan si. Na mi hna le ka mi hna hi an i sik lengmang awk a si lo. I ṭhen u sih. Ram hi na duhnak ka zawn i thim law ka, ka kaltak ko. Nang kehlei i na kal ahcun kei orhlei ah ka kal lai, orhlei i na kal ahcun kehlei ah ka kal lai, a ti. Cucaah Lot cu khua a cuan i Jordan tiva nelrawnpi kha Zor khua tiangin ti tampi a um i Bawipa dum bantuk le Izipt ram bantuk a si kha a hmuh. Cucaah Lot cu khua a cuan i Jordan tiva nelrawnpi kha Zor khua tiangin ti tampi a um i Bawipa dun bantuk le Izipt ram bantuk a si kha a hmuh. Cucu Bawipa nih Sodom le Gomorrah khua a hrawh hna hlan kha a si. Lot nih cun Jordan nelrawn cu a ning pin ai thim i nichuahlei ah khan a kal. Abraham le Lot an i ṭhen ning cu cuticun a si. Abraham cu Kanaan ram chungah khan khua a sa i Lot cu nelrawn i a ummi khualipi hna lakah khan a um i Sodom khua pawngah khan riahhmun a ser. Bawipa nih a biathiang kan dihlak ca ṭha min thluachuah a kan pekpiak ko seh. Tuchun ah kan dihlak in ruatṭi tuan hau seh ti duhmi cu Abraham le Lot an i ṭhen hi ṭhen sawsawh a si lo. Abraham le Lot an i ṭhenmi hi ṭhen sawsawh a si lo. Zumtu caah sullam tampi a ngei ko ti kha tuchun ah cuka chungah cun kan tlong leng ṭi hna lai, thla cam ta lai. Dawtu kan Pathian, a sunglawi tukmi ni caan a kan serpiak i tuchun ah nangmah in thangṭha khotu na kan siter caan a sin ah kan i lawm. Bawipa na kan sin ah na kan umpi caah na sin ah lawm bia kan chim. Atu ah Bawipa a nungmi nangmah bia in thazang lak ṭhan ding caan sunglawi na kan serpiak caah kan i lawm. A chimtu na salpa nih a nungmi nangmah bia chim ding ah Bawipa ka tlinh lai lo ca Thiang Thlarau nangmah kan sawm i ka hmurka le dang ah nangmah um law ngaitu vialte thinlung ruahnak a hmunhma la law hi Bawipa nangmah bia nih cawnpiak kan duhmi le nun Bawipa sersiam ah kan duhnak lei ah kan dihlak thazaang kan lak khawhnak ding caah chimtu ngaitu kan dihlak nunnak ah nangmah hmunhma hung la ko tiah kan in sawm. Nangmah kan sin um lo Thiang Thlarau in thlua kan chuahtu si ko. Khamtu kan Bawipa Jesuh na min thiang chung lawmnak chim in thla kan cam. Amen. Kai lung kan zate kan ṭhu hna lai. Tuchun hi Pathian nih a kan pekmi thluachuah tampi kan don ni a si. Mission lei kan nu le kan pale nih thaw taktak in rawl kan in dangh hna lai kan ti i timhtuahnak nganpi an kan neih piak. A sunglawi tuk. An cungah lawmnak tampi kan ngei. Cun tuchun ah Khrihfabu nih Pathian sinah thla kan cam i Bawipa kan nu le kan zohkhenh piak hna law kan kilven piak hna law fanu fapa dam tein hmai kan hmuter ko tiah thla kan cam i lawmbia kan chimnak ni a si. Cu pinah ram chungah nichuahlei he nitlaklei he hawikom dawtmi tampi hawileng he Pathian kan thangṭhatnak ni sung a si. Cu lawng si lo, ramdang lei in unau thar tuchun ah kan sinah an kan phan. An. Tuchun ah hmunkhat te Pathian kan thangṭhat ṭi. Conference fate si. A sunglawi taktak. Hi tluk in sunglawi in caan ṭha kan petu kan Pathian Jesuh min thangṭhat um ṭhan ko seh. Tuchun ah Pathian bia chimnak caan kan ei ca zong kai lawm i damnak lawmnak he thluachuah he lam a kan hruaitu kan Pathian si ca sinah lawmnak chim cawk lo kan nei ti kha van chim ta ka duh i ka chim ca khan nan oh aho dah an si hnga tiah nan lung ah van tak ngai sual lai ca khan chikkate Thabi lian pi le pu le chungkhar kha rak kan dir piak tau law. Kut van beng piak ta hna usih. Nizan nai te ah Malaysia le kan phan mi an si. An cung ah lunglawmnak tampi kan ngei. Lam a hruaitu hna kan Pathian nih thluachuahnak pe chin ko hna seh. Kan i lawm. Pathian bia chim ding ah timhtuahnak ka neih i ka van ruat lio ah chim ka duhmi tampi a um i cu lakah ka lungthin a ka la ngaimi cu Abraham le Lot an i ṭhen timi a si. Zia Abraham le Lot an i ṭhen can i ṭhen ko le sullam a neih hnga ti kha keimah le keimah bia kai hal. Abraham le Lot an i ṭhennak nih hin zeidah sullam cu a neih? Zumtu nun ah timi kha bia kai hal i cu i ka thinlung ah Pathian bia rami cu i ṭhen sawsawh salo cu te. Abraham le Lot an i ṭhen cu zumhnak le mi hmuhnak an i ṭhen si. Thlarau le tisa an i ṭhen pei si cu a sawsawh si ṭung lo ti kha ka thinlung ah a hung pem i cucaah tuchun caan ah hi bia nih hin zumtu kan nunnak ah hmunhma tampi a lak i nifatin te kan nunnak ah na nunnak ka nunnak kha tisa lei maw a kal maw thlarau lei dah a kal tawn? Abraham le Lot na nunnak ka nunnak ah hin Baba caah a luan ciami caan tampi ah khan Abraham le Lot cu ti tisa in vawlei an rak i ṭhen nain nihin zumtu kan nun ahcun nifatin te na nun ka nunnak ah Abraham le Lot an i ṭhen peng timi kha ka thinlung a hung pem tikah oh kan herh tukmi pe si tiah ka thinlung a hung pem i hi timhtuahnak ka nei. Lunglawmhnak bia van chim ṭhan ta ka duh. Pathian bia ka chim caan i ka hmai i hlasatu nih ka chim dingmi bia hla man sak ah hin Bawipa kai lawm tuk ka ti lengmang. Tuchun ah Pathian bia chim kai timmi he ai kheng tuk in ruata nih hla van sak tikah kai lawm taktak. Ani nih chuah lei ah ra le zahan a riak ko le concert nak ah voi khat chikkate kan i chawnh mi lawng se. Zei bantuk hla dah sak lai ka thei lo. Zei bantuk bia dah chim lai ka chim lai zong ah a ruat ve lai lo. Asinain Bawipa nih a rat tuahmi si. Bawipa min thangṭha ko seh. Tlangval pathum hna nun kha an i thimmi lam kha tuchun ah ka chim duhmi te si. Na nunnak ka nunnak kan nifatin te kan tonmi kan pal lengmang mi si. Nifatin te na nun ka nunnak ah na tuah pengmi ka tuah pengmi si. Caan tampi ah kan ruat lo, kan tuaktan lo nain tuaktan lo buin kan tuah peng i tuaktan lo buin kan pal peng i nifatin te na sungh caan a um i na miak caan a um i na tuah khawh na tuah thiam caan a um i na tuah thiam lo caan a tampi mi ka tuah thiam lo caan a tampi mi kha tu chun ah hi bia nih hin cawnpiak kan duh. Abraham cu Bawipa nih a kawh tiah a tuanbia voi tam tuk kan chim cang i cu ahcun chuah ding i ai tim tikah kal ai thawh tikah Bawipa nih a kawh lomi minung a sinah an i tel. Cucu Baibal thiam pawl nih mi zeidah an si tiah cun a pa Terah le a unaupa Lot an si ti si. Terah timi a min sullam cu Mirang holh in delay ti si, tlai ti si. Cucaah a pa Terah nih Abraham a zulh caah delay ti tlai a si caah khan a tlaimi pa min a putu pa a pa nih a zulh caah Abraham hi Bawipa nih Kanaan ram i a umnak ram in Chuak law thluachuah kan pek lai timi ram ah a kal tikah Bawipa nih thluachuah a pek ding ah hin caan tampi a hnga ee an ti. A pahnihnak ah Pathian kawh lomi a unaupa Lot ai ken caah a thluachuahnak a tlai phah i buainak an tong. Kha khatiang kha tuanbia sau tuk chim loin mah ka khan an i ṭhen hi a ruang a um i cucu zei ruang dah an i ṭhen tiah cun Bawipa nih a kalpi hna i thluachuahnak kan pek lai a ti caah a hmuh ding zat thluachuahnak a hmuh lo hmanh ah zeimawzat cu thluachuah a hmuh. Abraham nih thluachuah a hmuh, Lot nih thluachuah a hmu ve. Saṭil an van nei ve ve. An ram in an chuak i mi ram ah an um tikah cun ram kaupi an nei lo. Cu ahcun Abraham saṭil khaltu le Lot saṭil khaltu kha voikhat cu saṭil khalnak hmun ah an i si. Cu tikah Abraham nih timi cu Lot ka nau nangmah le keimah hi ai si thiam ning kan si lo. Cucaah cun ram kan i ṭhen lai. Ram kan i cheu lai i kan i ṭhen lai, a dangdang khua kan sa lai, a lang in kan i daw lai, a ti. Lot zong nih a ṭha tiah ruah ve. Cucaah i ṭhen ding hnatlaknak an tuah. Pathian thimmi pa Abraham lungput. Lot ka nau, nangmah cu Bawipa kawhmi zong na si lo. Hika ka chuah tikah ah rak ka zul ve ko tiah kan sawmmi na si ko le. Cucaah cun kan i ṭhen lai. Keimah tu hi Bawipa kawhmi ka si caah ka duhnak kai thim lai le kei nih chuah lei ka kal a si ahcun nang nitlak lei na kal lai aw. Kei nitlak lei ka kai thim i nitlak lei ka kal ahcun nang nih chuah lei na kal lai aw ti a fawi te. Minung sinak ah kan ti men lai tiah ka ruah. Pastor te zong kan thimter na mah dirhmun dir u selaw keimah thim hmasa mi keimah kawhmi ka si le kan ti men la. Thlarau nu le pa kan nu le kan pa le pawl van i thimter hna u selaw keimah Pathian thlarau chawnhmi ka si kan ti lai. Keimah kai thim hmasa lai kan ti dih men lai. Asinain Abraham Pathian a zum tukmi pa, Pathian nih a thim vemi pa a nunnak ah duh a nun tukmi cawn a tlak tukmi nun cu zeidah si? Ka tupa Lot, nangmah a ka zultu na si ko nain na duhnak i thim hmasa. Tha tein ram i cuan law na duhnak i thim. Nichuah lei na kal a si ahcun ke nitlak lei ka kal lai. Nitlak lei na kal ahcun ke nichuah lei ka kal lai kan i ṭhen lai. Dangdang te khua kan sa lai. Lot thimnak nawl a pek hmasa. Kan Pathian i sunparnak co ko seh. Hallelujah! Zei ruang ah dah Abraham nih Lot i thimternak a thimter hmasa? Abraham lung chungah a ummi le Abraham nunnak ah a khatmi cu zeidah si ti ahcun zumhnak a si. Hallelujah! Zumhnak in a nungmi pa a si caah Lot nih khuazei ka zei bantuk hmun ai thim i a chia bikmi kai thim zongah Bawipa nih a ka umpi ko lai caah Bawipa he kan um lai caah zei bantuk hmunhma i ka um zongah Bawipa nih thluachuah ka pek lai ti zumhnak a nei. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Cucaah na nunnak ka nunnak ah hin a zeimaw caan ah cun a chia tukmi hmun ah ka um rua, a si lo tukmi hmunhma ka ting rua, a chia bikmi canvo ka co rua tiah kan ruah lio ah kan lungthin a fah tawnmi khi zei ruangah dah si tiah cun kan zumhnak a der ca si. Bawipa kan i hngat lo ca si. Bawipa kan i hngat ko si ahcun Bawipa nih a tuah khawh lomi um lo ti lungthin kan nei ko ahcun Abraham nih cun Lot nih zei lei paoh thim ko seh ka umnak paoh Bawipa nih thluachuah ka pek lai a ka kawhtu Bawipa si ti kha a zumh. Cucaah Lot thimnak nawl a pek. Lot nih khua a cuan a cuan le ai thim. Ai thimmi cu Sodom le Gomorrah Jordan tiva nelrawn a ṭhat tuknak hmun ai thim. Cuka lei Lot a kal cang caah Abraham a umnak ram cu lungpang le lunglak le horlak ai thim. Ha, a donghnak ah ca ka van i chiah chung lai. Baba tuanbia ah kan hmuhmi thimnak kongah Samuel nih Israel siangpahrang ding ca David chiti thu dingin ai thawh. Bawipa nih a fial ca a si. Samuel pakhatnak ngan 16 a hme paruk in kan rel ahcun kan hmuh i Bawipa nih Samuel Saul nih ka lung a ka ton ti lo caah Israel siangpahrang caah Jesse fapa hna sinah chiti na ka thuhpiak lai. Ka thimmi pa um. Eh Samuel chiti thawl ai put le Israel siangpahrang dingah Jesse fapa hna lakah pakhat chiti thu ding a kal. Jesse, na fapa le van chuah tuan hlah. Bawipa nih khika chungah siangpahrang ca ai thimi pa um. E Bawipa, Jesse nih a fapa le cu van chuah thluahmah hna le a upa bik Eliab a hung chuak. A pumrua that khawh ning, a mui ai dawh khawh ning. Samuel nih zeitin a ruah? Hi pa bak hi Bawipa nih a thimmi si lai. A chiti thaw lai lak thu a van timh. Bawipa nih Samuel si lo a ngol ṭhan. Pakhat a ra, amah i si lai ti. Bawi Samuel si lo, a si lo, a si lo, a si lo a ti dih. Samuel nih Bawipa thlahmi, Bawipa thimmi pa a si nain a zohnak, a mi zohnak in a zoh ve tikah hi pa bak he si lai, a pumrua, a muisam in a zoh hna. Bawipa nih a si lo a ti dih. Pasarih an ra. An ra chuak ti lo. Zei fadang na nei ti lo maw? Ka neih rih. Asinain ngakchia te tukhalnak hmun a um a hniang pa va ko tuah amah ra phak hlan lo kan ngol lai lo. David tukhalnak hmun an va kawh. A ra le a u le hmai ah cun mi hmete a ra chuak le Samuel nih ai lungsil khua ha lo. Nain Bawipa nih tim cu Samuel mah kha ka thimmi pa si chiti thu. Bawipa nih a pehmi cu mui le sam le pum le rua cu ka hlawt cang tiah ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Tuzan mah ka Samuel nih David le a unau lakah David chiti a thuhnak kongah zumtu nan nunnak ah zumtu Pathian mi hna kan nunnak ah caan tampi ah nai thim sual tawn kai thim sual tawn na ruah sual tawn ka ruah sual tawn caan a um. Ruah sual i ai palh lo ama a sual bak lo. Minung kan si ca kan ruah sual lai kan palh sual ko lai. Asinain Samuel nun ah i cawn ning kan neimi cu zei dah si ti ahcun Samuel cu a ruah sual bak. Cu lio ah Bawipa nih a sa lo a ti le thuk a tlaih ko. Kannih cu caan tampi ah zumtu dawtmi u le nau hna na ruah le Bawipa Bawipa he kar na hlan i zumnak nun in kar kan hlan i thil kan tuah i khua kan khan le lai kan rel. Cu kan khuakhanmi kan lairelmi kan tuah cuahmah mi cu Bawipa duh zong a si lo i Bawipa nih a si lo khah a kan ti zongah kan barik kan tlai kho lo. Kan barek lo kan kal chi ko. Cawn hau si ti ka duhmi cu Pathian thimmi Pathian hmanmi Samuel zong caan khatte ahcun a ruah sual ve ko dakaw. Asinain Bawipa nih a chimh tikah a barik tlaih ai harh lo. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Zumtu nun ah a biapi taktakmi teinak nun kan neih khawhnak ding ca biapi takmi cu ka palh ti kan theih i ka ruah sual ti kan theih i kanmah te kan i theih lo hmanh ah Bawipa nih a kan chim i kan hawikom hna nun in a kan cawnpiak tikah barik tlaih i har hlah usih. Hallelujah! Thlen i nautat hlah usih. Awl tuk in Samuel nih a thlen. A ngol. A chiti thawl ai lak cang cu. Ka toih lai ti cang cu. Toi ding ma van tim cang le. Bawipa nih Samuel a si lo khah. Thup a tlaih ko. A dang a ra. Toi a van tim. Samuel a si lo khah. Thup. Kan nih cu a si lo khah van ti ko zongah kan dir lo. Nifatin te na nun ka nunnak ah na bathleknak ka bathleknak nih hin sullam tam tuk an nei tawn. Nifatin te kan nunnak ah hmaisa ka chim bantuk khan nifatin te na nun ka nun lam thluan ah hin thil ngan ah siseh thil me ah siseh nangmah le keimah hi biachahnak tuahtu peng kan si. Bia a thlektu cu nangmah le keimah peng kan si. Cu kan biathleknak ahcun Abraham le Lot an i ṭhen peng. Abraham na zulh maw Lot dah na zulh? Abraham maw kan zulh tawn maw Lot dah kan zulh tawn? Abraham nih cun zumhnak in mitin hmuh khawh lomi kha a cuan i biathleknak a tuah. Lot nih cun khua a cuan i a mit hmuh le a kut tong in biathleknak a tuah. Tuchun caan ah dawtmi le nau hna, Pathian kan zumhmi kan Pathian hi kan mit hmuh lomi Pathian a si caah mi hmuh le kuttong in biathleknak kan tuah paoh ahcun a tam deuh cu kan i palh kho. Sihmanhsehlaw Abraham bantuk zumhnak in biathleknak na tuah ahcun a tam deuh cu nai palh lo, kai palh lo deuh men lai. Ka lan lai. A pahnihnak ah Solomon kong kan chim lengmang. Solomon siangpahrang Pathian duh lo ning in a um tikah Bawipa nih dantat ding a timhtuah. Asinain Pathian vel a rak kau ve ning a mak tuk hringhran. A ṭhatlo le a duh Pathian duh lo ning a nun ruangah siasal hna hmai ah a kun ruangah Bawipa nih Abraham, Isak, Jakob a pekmi ram Kanaan ram cu ṭhen a duh. Solomon sualnak ruangah. Asinain Bawipa nih a timi cu amah chan ah cun ka ṭhen lai lo a ti ṭhan rih. Fimnak a pekmi pa ka min le ka mit cu na sinah hi biakinn ah hin a um lai i nangmah cu thluachuah kan pek lai a ti cangmi pa si caah khan amah chan i Judah pennak ṭhen kha Bawipa nih rem a ti lo i a vel a langhter i nangmah chan ah cu ka ṭhen lai lo sihmanhsehlaw na fapa chan ah cu ka ṭhen te lai. Siangpahrang pakhat na ngan 12 a hme pakhat in na rel thawk ahcun khika a um i Rehoboam Solomon fapa Solomon a tar cang i a fapa pen ding a si cang. Cu ahcun Rehoboam kha Israel mi hna nih Judah mi hna nih an siangpahrang si i chiti thu awkah an van i pum. An van i pum le aw bahalnak an tuah ta. Chiti an thuh hlan ah Rehoboam na pa nih hin fak tuk na kan hrem. Hrang tuk na kan uk. Cucaah cun bia kan kam law cu hnu lawng ah cun nangmah he biakamnak kan ser lai i kan siangpahrang kan i fehter lai. Cu na kan kam dingmi cu zeidang si lo. Na pa nih a kan khinmi thilrit hi kan ṭhumhpiak do hna lai tiah bia kan kam. Cuticun nangmah cu siangpahrang kan in fehter lai an ti. Aw ṭha ko. Asinain chikkhat te ni thum ka hngak u law ra ṭhan te u. Cu tikah bathleknak kan tuah te lai. Rehoboam nih mifim hna a pa ruahnak a rak pe tawntu hna Pathian mi hna ruahnak hal ta a duh hna. Cucaah ni thum caan pek ding a hal hna Judah mipi. E an ti le a va kal le a pa ruahnak a ra hal tawnmi a pa ruahnak a ra cheu tawntu mifim Pathian tlangbawi hna Pathian mithiang hna kha a va fu hna le ka pa ka pa pennak keimah nih co ding ka si cang le Israel mi Judah mi keimah hruai ding a si cang caah mipi nih an ka halmi cu na pa nih a kan khinmi thilrit kan ṭhumhpiak deuh ko tiah an ka hal. Zeitindah ka leh hna lai? Tiah a hal hna. A pa sin a ra ṭhu dir tawnmi mifim pawl nih upa pawl nih nihin ah hin hi mipi hna hmai ah hin an tang ah i dor law an sal ah i ser law an nawl ngai hna. Ka pa nih an khinhmi thilrit hna hi kan ṭhumpiak hna lai tiah aw nem tein chawnh hna law zungzal na sal an si ko lai an ti. Ai let i amah thi rual pawl sinah a va kal ṭhan. Amah ṭhirual pawl sinah va kal ṭhan le Judah mipi pawl nih na pa nih a kan khinmi thilrit kan ṭhumhpiak tiah an ka ti. Nannih teh zeitin dah leh hna tiah nan ka duh? Tiah a va hal ṭhan hna i cu hna nih cun a ṭhirual pawl, tlangval pawl, a thin a thilinmi pawl nih an rat timi cu Eh, Judah mi nih cun maw cuti cun an in ti? Duh nai sai hlah. Ka hngehte hi ka pa tainak in a ngan dah. Cucaah cun ka pa nih cun fungfek in an hrem hna. Sihmanhsehlaw kei nih cu tlang ngai kuang kan hrem hna lai va ti hna. Ka pa nih an khinhmi hna thilrit ka chap lai tiah ti hna. Rehoboam nih zeidah ai thim lai? Thim ding pahnih a nei. Zumhnak in toidornak lam Abraham maw ai thim lai maw? Mi hmuh in kut tongh khawhmi authority maw ai thim lai? Thim ding pahnih karlak ah ai ten. Rehoboam khua ruat a donghnak ah biathlernak a tuahmi cu a ṭhirual pawl ruahnak pekmi ah ai thim i Judah mipi an van i pum ni thum hnu ah kha zeitindah na kan ti lai? An van ti le ai thawh le aw ka pa nih an khinmi hna thilri kan chap hna lai. Ka pa tainak in ka hngeh te a ngan deuh. Ka pa nih fungfek kan nan hrem hna. Kei nih cun tlangngai kuan kan hrem hna lai. Israel mi vialte an tho le aw Jesse fapa hna sinah covo kan nei lo. Maw Israel mi hna tho law nan thlam a lawi dih an ti ko. Israel mi phun 12 ah phun hra nih an chuahtak. Judah le Benjamin lawng sinah an tang. Cu ruangah Israel pennak, Judah pennak kan timi cu pennak pahnih ai chuah i nihin ah Baibal ca na rel tikah kan rel tikah a hmasa ahcun Israel pennak Israel siangpahrang ti um lengmang ko nain a hnu ahcun Israel siangpahrang Judah siangpahrang ti pahnih a hong um ṭhan tikah na lung an tuai caan a um men lai. Khakha zei ruang dah si ti ahcun Rehoboam chan ah pennak pahnih ai cheu. Judah le Benjamin kha Judah pennak tiah kawh an si. A dang phun 12 phun hra a tangmi vialte kha Israel pennak tiah kawh an si. Cucu Rehoboam nih thim ai palh ca si. A pathumnak le a donghnak ah chim ka duhmi David siangpahrang Pathian a duh tukmi pa caan khatte ah thim ai palh ve. Lot a zulh sual ve. Zeiti caan poah Bawipa zeitin na ka tuah lai? Bawipa na hna tla maw tiah Bawipa a hal pengmi pa kha aw ruah lo pin ai palh ve ko cu minung si. Cucaah vawlei kan nun chungah hin aw Pathian thlarau nih zeitluk a rak a nungpi ko bu le Pathian thlarau nih zeitluk a kan hruai ko bu hin ai palh kho peng kan si. A ruah sual kho peng kan si. A thader kho peng kan si. David siangpahrang ruah lo pin khua ruat sual ko. Nidang ah amah tilong mi tlawm tein a um lio hmanh ah Bawipa zeitin na ka tuah lai? Bawipa na ka umpi lai maw? Bawipa na ka dirpi lai maw? A ti pengmi pa David siangpahrang cu Bawipa nih a umpi le ṭhawnnak nganpi teinak nganpi a pek hnu bak ah dakaw ai thawh le Israel mi rel ding bak in ai thawh ko. Voi tampi ka chim cangmi si. Chan relnak pakhatnak 21 relnak pakhat in kan rel ahcun kan hmuh i a siang a ralbawi pawl nih an thlauh lengmang le an thlo kho lo. Rel a duh peng ko. Ralkap zeitluk na ka neih, zeitluk na ka thazang a ṭhawn timi mi hmuh i kuttonghmi bak ah khan ei hngat a duh cang. Cu tikah a ralbawipa nih a tlaih peng, a thlauh peng le a thlo kho bak lo. A donghnak ah cun rel an i thawh. An rel bak. An ralkap relmi cazin bak kha kha siangpahrang rak na mi hna sinah kan relmi cazin cu hi si hi tiah a hmai bak an van chiah piak le David siangpahrang nih an relmi cazin a van lak bak le elo hi zatzat i maw ralkap ka ra ngei ko tiah i lawm tuk ding a si nain a van rel le ralkap tampi a neih a hmuh bak le David cu awklok chong in a um ti. David cu awlok chong in a um. Zei ruangah a ṭha ngai mi a lo nain aw Bawipa duh lomi na tuah ka tuah ahcun zumtu hna kan awlok ka chong tawn. Na tuah lio ah ṭha tuk in na ruah men ko lai. Ka tuah lio ah ṭha tuk in ka ruah men ko lai nain aw Bawipa duh lomi na tuah ka tuah i Bawipa duh lomi na ruah ka ruah i Bawipa duh lo ning in bia na thlek ka thlek a si ahcun aw kan van tuah khawh le cangka in a ṭha tuk kan ruahmi ah khan aw kan awlok a chong ṭhan tawn cu. Cu tikah David cungah Bawipa biathleknak a chuak. Dantatnak a pek. Asinain David a palhmi kongah zu ṭhan tuah ai har lo. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! A palhmi kongah zu ṭhan tuah ai harh lo. Zumtu kan nunnak ah Bawipa thluachuah kan hmuh khawhnak a ding ca nifatin te kan nunnak ah kan palhnak, kan tlamtlin lonak, kan chambaunak um ko lai. Sihmanhsehlaw zu ṭhan tuah in nautat hlah usih. Hallelujah! Kan thluachuahnak biathli cu ka cun a um. Bawipa thim ding pathum a pek i cu ahcun minung kut ahcun tla hlah ning aw Pathian kut tu si ko seh. Pathian kut in rai ai thim. Rai Bawipa nih a van hrem ciammam le ni thum chung hrem ding a si. Ni thum a tlin hlan bak ah tam tuk an thi cang. David Bawipa hmai ah a au. A um sawh kho ti lo. Bawipa hmai ah au. Bawipa, hi turun tete hna nih zeihmanh an tuah ṭung lo. Palnak a tuahmi cu keimah pe ka si cu. Cucaah Bawipa, Jerusalem lei cu na vainam cu hlir ti sawh hlah. Keimah le ka innchungkhar tu ah hin na vainam cu tlung ko seh tiah Bawipa hmaiah a au. Cu tikah Bawipa nih vainam phawi cian Jerusalem lei hoih in a dir komi vanmi cu na vainam kha ṭhum cang. Nawl a pek i David zu ṭhan a tuah tikah Israel mi dantatnak chungah nan luat timi kan hmuh. Ka bia funnak le kal lai i tuchun chan a dawtmi u le nau hna nifatin te kan nunnak ah hin Abraham le Lot an i ṭhen kan ti tikah Bible tuanbia sawsawh na ruah men lai. Cu Abraham le Lot cu aw nifatin te na nunnak ka nunnak ah kan tonmi ah khan an i ṭhen peng. Kan tonmi thil ah an i ṭhen peng. Thil na tonmi, na tuah dingmi, na ruahmi, na khahmi ah khan aw Abraham khatalei a um i Lot khatalei a um. Zulh dingmi kan nei. Nawl a ngeitu cu nangmah le keimah kan si. Nawl a ngeitu cu Lot le Abraham an si. Abraham nih Lot a thimter. Lot nih ai thim a kal. Abraham nih Lot ai thim lomi lei ah zumhnak in kar a hlan i a kal. Cu ve bantukin Lot mi le nau hna nih ni caan ah nangmah le keimah zong vawlei ah Pathian kan zumh i vawlei ah khua kan sak chungah nangmah le keimah kan nunnak ah Bawipa ai lawm i Bawipa a lawmhtermi kan si i kanmah nun ah lawmhnak nun kan neih khawh nak ding ca le teinak nun kan neih khawh nak ding ca nifatin te kan thil tuahmi ah hin Abraham a zulmi si ko hna usih. Kan biathleknak cu kan mi hmuh khawhmi ai hngatmi si hlah selaw kan biachahnak cu kan kut tong khawhmi ai hngatmi si hlah selaw kan pa Abraham nih a tuah bantukin zumhnak ah ai hngat i zumhnak ah biathleknak a tuahmi zumtu ṭha si ding i thazaang la hna usih law vawlei a si caah na palh sual caan um ko lai ka palh sual caan um ko lai sihmanhsehlaw cu lio caan ah ka palh ti kan theih le cangka dir thei hna usih law stop i harh hlah usih. A pahnihnak ah na palh a si ahcun na palh nai hngal le cangka ka palh kai hngal le cangka in David bantukin zu ṭhan tuah i har hlah usih law zu ṭhan tuah hna usih law Bawipa sinah kir zau ko hna usih. David Bawipa ai bochan thluachuah a pe. Zei UPC Khrihfabu ca kan thazaang siseh ti ka duh ngai. Bawipa nih a hmete lio ah Bawipa ai bochan tuk. Bawipa ka bawm ko tiah Bawipa auh peng. Bawipa nih a philh lo, a theih Bawipa nih a cawisang thluachuah a pek. A ram a kau, a ram ah daihnak a leng. A ram a daih i a ram a kau i daihnak a leng le cangka in Bawipa ai bochannak in amah thazaang ai bochan sual. ZUPC zong kan hmet te lio ah Bawipa kan i bochan. Bawipa ah kan thinlung kan chia. Bawipa ah kan i hngat. Bawipa nih khuaruahhar in thluachuah kan pek. Nihin ah kan pekmi thluachuah a nganpi ruangah hin Bawipa i bochannak in kanmah kanmah i bochannak ah kan kan lungthin a pial sual lonak hnga ding ca i ralring hna usih law thazaang la hna usih. Cu lei cu kan thinlung a luh sual zongah David bantukin zu ṭhan tuah ṭhan hna usih law Bawipa lei i mer ṭhan hna usih. Bawipa lei thazaang thar la hna usih. Lot bantukin mi hmuhmi ah a nunnak a lungthin a chiahmi si loin Abraham bantukin zumhnak in hmuh khawh lomi ah a lungthin le a ruahnak a zumhnak a chiahmi si in Bawipa lung a lawmhtertu zumtu ṭha si i zuam ko hna usih ti kha tuchun caan ah Pathian bia thazaang thar pe kan duhmi hna selaw kan dihlak ca kan Pathian nih a ṭha bik thluachuah kan pe piak ko seh. Amen.